Halo, selamat datang di channel Solu Bolon Official. Jangan lupa like-re, share-re, komen-re, dan subscribe. Karena di channel ini selalu mengupload tentang adat Batak. Yuk subscribe supaya tidak ketinggalan videonya. Selamat menyaksikan. Horas. Mauliate ma di Tuhan. Di hamu amangboru nami nang dohot hulahulamu Raja Sijabat Siopat Ama. Denggan do nangkining hupatangitangi hami pangkataionmuna tung mansai tabo. Sai songon na mambege gondang sabangunan iba. Songon na minum tuak sitoa. Jadi pos do roha nami dapot ma songon hata ni umpasa, balintang pagabe tumandangkon siaduan. Saut do hamu gabe na marhula boru, ala denggan do hamu masiparoloan. Emma tutu. Mauliate. Laos songon i ma nang di ho bere nami. Mauliate ma di hamu. Ingot dope ho di tulangmu, tulang rorobot. Ndang piga be songon na binahenmon. Jadi asi ma roha ni Tuhanta. Dohonon nami ma songon hata ni situatua tu bere nami nang tu hamu saluhutna uduranna. Asa tu madingin-dingin jonok tu simartolu. Horas ma tondi madingin, jojak ma di hamu tondi matogu. Ro ma tu tulo na karauli, leleng ma hamu mangolu, haliangan ni nono dohot nini, rap pahompu sian anak dohot sian boru. Emma tutu. Anggo na jolo, dibaen hami do songon umpasa tu hamu, pitu bilangan ni ari, 12 bilangan ni bulan. Tubuan anak ma ho bere, tubuan boru. Na malo mansari jala boi pangalualuan. Emma tutu. On ma na tapestahon sonari, nga dapotmu be berengku. Asi ma roha ni Tuhanta, lam tu ganjangna ma umurmu. Sahali nai baenonku ma umpasa tu ho. Andor halongku ma togutogu ni lombu, andor hatiti togutogu ni horbo, lam boto lakon biri. Sai saur matua ma ho, paihutihut pahompu sahat tu na marnono, sahat tu na marnini. Songon i ma pasu gabe pasu horas tu bere nami dohot saluhutna. Laos songon i ma di pengantin, iantusi hamu do hata Batak. Mauliate, pos do rohangku. Nga dijalo ho nangkining hata pasupasu sian pandita. Ndang pola godang be dohononku. I ma pahusorhusor di bagas roham, kasih. Istri tunduk kepada suami, suami mengasihi istri. Ndang adong di ginjang i be. Pos rohangku, adong sada bait lagu. Hulala dapot roham bo, hamu na dua te. Pangkat, kedudukan, jabatan, uang, harta adalah hiasan hidup semata. Tetapi kejujuran, keikhlasan itu yang paling utama. Jangan kau taburi istrimu dengan intan permata, alai hujani ma dohot kasih sayang. Paganjang ma i bagas roham da, pahompu da. Jadi mauliate ma, dohononku ma songon hata ni natuatua na mandokkon. Tibu ma ho bagas marara tu toru, ganjang tibu margulung tu ginjang, mardangka ma hamu tu siamun, marranting tu hambirang. Dapot ma songon hata ni umpasa, mandok eme na marbiru ma antong di lambung ni haraha. Matorop maribur ma pomparanmu, bahenon ni Tuhanta tulang matangkang jala majuara. Emma tutu. Songon i ma pasu gabe pasu horas tu pahompu nami, mauliate ma. Songon i ma nang parmusik. Mauliate ma, Ompung. Naeng pasahathon ulos sitorop rambu ma hami ulos na ganjang. Anggiat ma masumasu ma Amanta Debata, ganjang barita gabe, ganjang barita horas begeon nami angka ompung na tu joloan on. Baen ma na hombar tusi, na girang-girang i ma baen. Gabe. Ete jo, ete jo, ete jo. Baen ma, mauliate ma. Tes, tes. Halo, selamat datang di channel Solu Bolon Official. Jangan lupa like, share, komere, dan subscribe.